Цӕгат Ирыстоны спортсментӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц Европӕйы ерыстӕм уӕззау атлетикӕйӕ. Чи сӕ бацархайдзӕн ӕппӕтадӕмон ерысты Батумийы, уый нӕма сбӕрӕг. Спортсментӕй иу дӕр йӕхиуыл тренировкӕты рӕстӕг нӕ ауӕрды. Афтӕмӕй нырма Уӕрӕсейы чемпионатӕй ӕрӕджы сыздӕхтысты. Цӕгат Ирыстоны иугонд командӕ дзы равдыста хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ. Рамбылдтой цыппар сызгъӕрин, ӕртӕ ӕвзист ӕмӕ дыууӕ бронзӕ майданы. Бӕлвырддӕр ерысты тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Уӕрӕсейы Кубок рамбулыны ерыстӕм спортсментӕ сӕхи ӕртӕ мӕйы ӕмгъуыдмӕ бӕстонӕй бацӕттӕ кодтой. Наниты Тимурӕй сусӕг дӕр нӕ кӕны, зын ын кӕй уыд, уый. Тяжело подготовка далась в плане. Психологон ӕгъдауӕй зын уыди хи бацӕттӕ кӕнын. Дыууӕ азӕй фылдӕр нӕ архайдтон ерысты. Фӕстаг хатт уыдыстӕм 2016 азы Уӕрӕсейы чемпионаты. Уӕд уӕлахиздзау сдӕн. Ныртӕккӕ Уӕрӕсейы Кубок рамбулын ерысты райстон дыккаг бынат. Куыд ахӕцыдтӕн, уымӕй разыйӕ баззадтӕн. Дарддӕр ноджы бӕстондӕрӕй кусдзынӕн мӕхиуыл. Февралы райдиан горӕт Старый Осколы цыдысты Уӕрӕсейы Кубок рамбулыны ерыстӕ уӕззау атлетикӕйӕ сылгоймӕгтӕ ӕмӕ нӕлгоймӕгты хсӕн. Нӕ республикӕйы кад дзы хъахъхъӕдтой 12 спортсмены, фараст дзы систы уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕ. Тренертӕ сӕ хъомылгӕнинӕгты ӕнтыстдзинӕдтӕй разыйӕ баззадысты. Иу сбор фестӕм Дзӕуджыхъӕу нӕхимӕ, алчидӕр йӕхи залы. Дыккаг сбор та аздыстӕм, значит, Уӕрӕсемӕ мӕ Мӕскуыйы бын ис ахӕм город Руза, мӕ Рузайы бын спортбаза. Мӕ уым фестӕм иу ӕмӕ ссӕдз боны. Хорз бацархайдтам, хорз бакуыстой лӕппутӕ ӕмӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ равдыстой. Стыр бузныг фӕнды зӕгъын мӕнӕ ацы фӕсивӕдӕн цы ныййарджытӕй, чи сӕ схъомыл кодта ӕмӕ Ирыстон тырыса уӕлиау чи хӕссы, сӕ фӕрцы уыдонӕн стыр бузныг мах зӕрдиагӕй зӕгъӕм, тренертӕ. Ерыстӕ кӕд фесты, уӕддӕр спортсментӕн улӕфынӕн рӕстӕг нӕй. Ӕнхъӕлмӕ сӕм кӕсы ног къӕпхӕн. Уӕрӕсейы ерысты сӕхи ӕнтыстджынӕй кӕй равдыстой, уый сын фадат радта Европӕйы чемпионаты бацархайынӕн. Уырдӕм та хи хъӕуы ноджы хуыздӕр бацӕттӕ кӕнын. Мах афтӕ разы стӕм, нӕ штангисттӕ чи сты, уӕззау атлеттӕ, афтӕ хорз кӕй сбад кодтой, мӕнӕ Старые Осколы Ирон штангӕ ис стыр традицитӕ. Фыццаг адон размӕ чи иста, уыдон дӕр тынг стыр ӕгъдау фӕлӕвӕрдтой. Ирыстоны стыр кад уӕлиау у ӕмӕ йӕ бынмӕ куы никуы руадзой, йӕуыл архайӕм мах. Европӕйы чемпионатмӕ чи ацӕудзӕн, ууыл раджы у дзурын. Нырма уал цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттӕ сты сӕйрагдӕр. Уыдоны хатдзӕгтӕм гӕсгӕ рабӕрӕг уыдзӕн, Цӕгат Ирыстоны кад ерысты чи хъахъхъӕндзӕн, уый. Биджелты Бертӕ, Томайты Аланӕ, Тебиаты Аслан, Ирыстоны хабӕрттӕ.